Ini adalah flatbed truck, jenis truk yang memiliki bak datar yang biasanya digunakan mengangkut peralatan besar dan berat seperti mobil, dan benda besar lainnya. Ini adalah dust suppression truck atau truk penyiram debu, kendaraan khusus yang dilengkapi dengan sistem untuk menyebarkan air untuk mengurangi debu. Ini adalah concrete pump truck, kendaraan khusus yang digunakan untuk mendorong hasil cairan beton yang sudah diolah dari mixer truk ke titik pengecoran.
Ini adalah kendaraan penyapu jalan atau disebut road sweeper truck, merupakan kendaraan bermotor yang berfungsi untuk menyapu jalan raya secara otomatis.